koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparasa kami pelanon pati bulhon harajom mo itong atong anuriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saud malomon ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasorhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu, Salam. Shalom.